Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, tempu badak nasaun Azerbaijaun sei halo investimentu iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha aeroportu Nicolau Lobato domingu ne'e hateten, durante vizita, Prezidente mós hato'o problema Timor-Leste nian ba iha Azerbaijaun, tanba ne'e tempu badak sira sei halo investimentu iha Timor-Leste. Kedas instrusaun ba nia embaixadór iha Jakarta, ne'ebé hetan akreditasaun iha Timor, iha tempu badak mai para haree ko'alia kedas buka relasaun bilaterál, kooperasaun, atu hanoin haree took se posibilidade investimentu ruma husi Azerbaijaun iha Timor-Leste. Mak ne'e, ba sira ke Timor interesadu liu, mak ida-ne'e, ita atu dada pipeline hosi Greater Sunrise mai rai, i governu sei interesadu buka investidór para partisipa iha investimentu ne'ebé boot dada pipeline. Sira sei haree ida-ne'e, sira la hatete, sira hakarak, maibé sei haree, sei estuda, klaru. Ha'u mós hatete, tanba Timor-Leste atu tama ASEAN, presiza investimentu liután iha área turizmu. Emerenciana Pinto, STL News.